Oh, adek. Belvanya tidur nih teman-teman. Ini kemarin tuh Belva sama Sasha habis sakit batuk ya. Oh, itu dia Belvanya. Baru pulang sekolah. Dari kemarin nggak berangkat sekolah teman-teman karena sakit batuk. Ini kita mau beli balon karakter, ayo dek. Nah, itu dia penjual balon karakternya teman-teman. Nah, oh tinggal sedikit. Papa, oleh. Oh, boba warna orange teman-teman. Udah langsung milih dong dia. Wah, itu bobanya ada kakinya. Oh iya. Kalau yang di rumah Enggak. nggak ada kakinya ya. Tinggi banget. Nah, itu dia teman-teman. Tinggal sedikit nih balonnya. Apa bilang? Tinggi banget. Oh iya. Pilihannya tinggal sedikit. Oh, yang penting seneng nih Sasha. Lihat dulu Sah. Coba lihat dong, boba apa itu? Boba orange teman-teman. Kalau yang ini ada kakinya. Akhirnya sudah dapat balon karakternya teman-teman. Semoga udah nggak sakit batuk lagi nih Sasha ya. Oh, mikrofonnya nggak dipakai. Ayo, ntar dulu, minggir dulu. Ayo, minggir dulu. Minggir ya, Dek. Awas, Dek. Jangan lari. Akhirnya dapat balonnya. Balon karakter boba orange. Ada kakinya ya yang ini ya. Ini masih batuk pilek nih teman-teman. Taruh belakang dulu. Dah. Dadah balon karakter boba orange. Dadah Syah. Masih batuk? Masih batuk? Belva juga. Aduh, balon karakter boba orange, kamu jangan sampai ketularan ya. Kasihan di belakang sendirian. Dah, tutup.